bantu tu. Ya tapi lemon siko sebalik suku dinding sampai kate. Kuat saja aku ya ina kasih nani laki ando. Ando lah gua mengicip hari ini go. Indah tu kasih ambo nak bantu itu cara laki ambo mempraktekkan risiko je. Mangga di sini laki tentu yang nak cegah dia tampe nah. Berhenti. Anu iya tu kata mana berarti salah laki tu. Salah laki Pak. Itu contoh je tu nye. Malaki di sini hijau kuliah anak tu. Okey sana jadi iko ambo nak panjang-panjang lebar payah bana mengecek babuyah-buyah muncuang deh jadi langsung saja ambo perkenalkan ubek ambo cie-cie di siko ada namanya iko tabuang anak gajah di siko ada pula tabuang anak tungau dan di siko ada pula tabuang ayah ya jadi untuk di sana yang paralu-paralu iko banyak di siko Pak jaga menanya Pak apa tuh ubek yang anu Pak dapat jodoh capek. Dapat jodoh caranya gampang saja pakai iko iko tahu apa kalau batu aki aku paguno jual untuk jodoh caranya gampang bawa ke pasar sudah tu jual kurang dapat modal langsung merelek itu cara biar 20.000 saja 20.000 iko tambahnya iko 10.000 iko caranya untuk pemakaiannya ditabuk di atasnya mana buang 3.000 sehari selama 30 tahun insyaallah jodoh dapat jadi modal baralik sekali jadi iko 10.000 iko 20.000 30.000 dijamin mujarab ke Pak dijamin mujarab kalau nak dapat jodoh beko emang nasib buat nak buruak tu ya ada nak bertanya oleh ubek jadi iko kau ada nak tahu iko namanya asoy jadi asoy ko banyak kegunaan yang sakit-sakit tangguang yang lah padang-padang tangguang yang jodohnya lah jauh murah caranya kita tabangkan jadi apa namanya asoy tabang cukui Asia pici ketek yang sagadang ko 5.000 rupiah nan mananga 10.000 rupiah nan gadang pada itu 20.000 rupiah jika ada rusana nama raso nang gata-gata dek birian dek panau dek pakuang silakan saja oleskan ikut caranya dioleskan di ma tampek nang gata-gata tu pernah ambo cubukan ke anak singo manggawi kambo manggawi ko ada tinggal tagihan ambo jadi ambo nak bagagagah doh ko gendok untuk ko manga ada tu ko apa Iko tadi nantakah hamba kecek tadi iko ubek gata-gata, ubek panau, ubek kurok, segala macam ubek. Kalau seandainya gata-gata, iko dioleskan. Berarti pas Bapak. Apa nak pas? Anak Wak sarang gata-gata. Sarang gata-gata? Iya. Gawe lah. Tapi itu kan cari ubek gawe itu. Bantu tu gata-gata baa mau dia gata-gata. Yo gata gagali itu Gata-gata gali-gali posisi tape mana di ma di peta gitu. Anu apa? Warisan tu kapak deh. Jadi punya. Yo. Itu kecewa. Kalau itu gampang saja caranya Pak. Ada caranya. Apa ambil ikoko? Sudah tu. Apa ambil? Apa oleskan di siko kita. Tantang tu. Tantang itu dioleskan. Diputar 3 kali putar Pak. Sekali liang tu Sekali liang tu 3 kali sehari Pak. Jam balabiah tak boleh kurang. 3 kali. Subuh, siang,
Kamu gari. Dia betul Pak tu. Iko ube ambo bawa dari pedalaman Indonesia walaupun orang dak adon dan ambo tetap mengecek. Ambo yakin dan percaya kalau ambo menggali akan ada masalah. Hoi, ube apa nak jual kau? Ube kata-kata. Kata-kata, kau kata-kata aja nak dia mulai ya. Apa kan buat tu? Ya tapi lemon siko sebalik suku dinding sampai kate. Kuat saja aku Ya indah kasih nani laki ando. Ando lah gua mengicip hari ini go. Indah tu kasih ambo nak bantu itu cara laki ambo mempraktekkan di sikonya. Mangga di sini nani laki tentu yang nak cegah dia tampe nah. Berhenti. Iya tu pengetahuan Pak. Berarti salah laki tu. Salah laki Pak. Itu contoh aja tuh nye. Malaki di sini hijau kuliah anak tu. Anak pakai anak gitu. Tolong tutup je. Ya, kau anaknya mana ni hatu pia lo. Tolong tutup. Awak dengan sabar. Dia sampai manggawi, tolong tutup. Ada tu. Kita dah impek nak kena lain lain. Kata-kata, Pak. Tak tu. Ini nanti awak dah lagi Di sekolah kian aja mana diampu kau nak kian. Wah kecegak. Anjir.